Zoo siab thiab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob saum huab saum cua no, tsis hais tus loj tus me tus laus tus hluas txhua tus uas muaj lub siab dawb siab zoo, muaj lub siab rhib nqa lwm tus, muaj lub siab hlub lwm tus, muaj lub siab pab lwm tus, pab los ntawm txoj kev rau siab, pab los ntawm txoj kev ncaj ncees, pab lwm txim xam khib. Hnub no kuj zoo siab thiab muaj sij hawm rov qab los ntsib nej dua. Hnub no kuv kuj zoo siab thiab muaj sij hawm, kuv yuav los hais ib zaj paj huam rau peb tau mloog na tsoom phooj ywg. Zaj paj huam no kuv twb muab hais ib lwm los yog ob lwm mus lawm yom, tiam sis hnub no kuv xav rov qab los muab hais dua ib lwm uas zoo rau peb tau mloog thiab muab coj los piav lub ntsiab lus hais tias yog vim li cas thiaj sau zaj paj huam los tau li no. Es xav kom peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus ho ua lub siab ntev mloog lawm, vim koj lub sij hawm los zoo kuj mloog seb zaj paj huam no yuav zoo li cas thiab yuav mus txaus li cas, yuav pib cas, yuav xaus li cas. Es zaj paj huam no muaj lub npe hais tias twb yuav txog thaum lub ntuj kawg lawm ib tsoom phooj ywg. Muaj tseeb tiag, nyob rau lub neej tam sim no nws yuav txog thaum lub ntuj kawg lawm tiag tiag hais tias thaum lub ntuj yuav kawg nws zoo li cas, ces yeej mus raws zaj paj huam no ib tsoom phooj ywg na. Zaj paj huam no ces nws yeej muaj tshwm sim peb lub neej tam sim no ces yeej muaj tshwm sim raws li zaj paj huam no lawm. Es txawm zoo li cas los peb los mloog kuv hais seb kuv hais tau li cas rau peb mloog ces peb mloog ntawd na. Kuv yog Hmoob ib tug saub qus, yuav los mus tham kev ua npoj, twb yuav txog thaum lub ntuj kawg, pog thiab yawg tsis sib hlub lawm. Tej txij nkawm ces pib sib nrauj, tej hluas nkauj hluas nraug sib tso, kev sib nco ua kev sib ntub, tej txiv tub los tsis sib pab, pog thiab nyab los tsis sib haum. Txawm yuav khaum los nyab tsis ntshai, nyab yuam cai rau pog nra tawm, ces pog txawm pheej yws dai dom. Tub los pom tub hais tsis tau, tub hais ntau ces neeg yuav puas, ho cov hluas tsis hwm cov laus, tej viv ncaus los tsis sib pab, zoo li mab cov yog leej twg, tej phooj ywg los pib sib dag. Ntuj yuav tas tej no tshwm sim, khoom tib kim tshuab yam nce nqi, tej nyiaj hli los luag pib txiav, neeg yuav khiav rau ub rau no. Nej puas nco xav txog nyiaj txiag, tub sab nyiag khoom vaj khoom tsev, tej poj sev pib tham hluas nraug, tej tij laug tsis hlub tej kwv, neeg yuav khwv tsis muaj chaw so, kom nej ho lam nyeem xov xwm tias keeb kwm ntawv mos Mes Kas muaj txhua yam tshwm sim li no. Ib txhia nto tias ib co qias, ib tug ntxias ib tug nyiaj siv, ho pus liv lam tau lam ntes, muab saud tes lam tau lam tsim, tej hauj lwm yuav tsawg zuj zus, nej txhua tus yuav pom ntub tsaus. Tej dej haus pib muab pha nyab, tej av raj pa huab pa cua, twb pib ua neeg tsaug zog tuag. Muaj ib kuag qib khoom tsis xa, yam lub nra tsuas muaj hnyav ntxiv, tej niam txiv los pib cais txaj, lub neej kaj yuav ploj zuj zus. Nej txhua tus puas tau paub txog kev ua nrog sib ntaus sib tua, yuav sawv tua nyob rau qab ntuj, cov muag txuj mas nyob ntev tshaj. Luag pib npaj tej zaub mov tseg, zais qab dej thiab zais qaum dej, ntuj tsaus nti liab nqig kub hnyiab, pa dub nciab phom nrov deeg diam, cov muab nyiaj caij dab laug ya, nyob ib nta puag saum qaum huab, qab ntuj ntsuab tsis paub ua cas, zaub mov tas ces luag kaw qis, zam tshaw qis ces dej pib nyab, tuag tsheej pab suav tsis paub theej, neeg yuav txeeb qhov noj qhov haus, yuav sib ntaus qub rau pas dej, yav tom ntej txoj kev txom nyem, tseem yuav phem tshaj yav thaum ub. Saum lub ris tsov muaj txiag nyob, thiaj teb pob los rau hiav txwv, ho cov hwv ua lag luam loj yuav qaij nkoj ntab saum nplaim dej, mas kom nej txhob ua siab deb. Neeg ntiaj teb kev tis haum xeeb, xav tib txeeb los ua tus loj, khav los coj nyob qab ntuj khwb, ib pliag xwb ces ntiaj teb ntshiab. Hiav txwv liab vim yog ntshav neeg, nej puas ntseeg mas cov phooj ywg? Nyob qhov twg los yuav tsis dim, kom nej tsim ces yeej yuav muab, neeg yuav quaj ua ntej tuag tag. Vim Meskas, Yij Pun, Rau Viaj thiab tsis tiaj xib twb xub ci, luag thiaj li sawv ciaj yeeb ncuab, luag thiaj muab ntiaj teb tua tawg. Thaum ntuj kawg ces mus li no, lub ntuj kawg yuav zoo li no. Tsab paj puam no ces nws los xaus li no tau na.